Mira talifusa faluka itazui ba lalagera era ba huosebua ba amigu ba zifelewalu pa wasisiwa duangana dolarua. Tuho yaya da Yehova za mazawa ni hasiletui. Ada berdada tabaso darmai lowalangi moroba zinuna oto afeledelu nga wasara irugisiwa imanetar mai lowalangi. Haleluya. Mi anuna ya ami enoni Yehova adre misuno de zoaya. Ni suno de Yehova adre yo taraida eba irugizile aitu. Yo taraiga tupu khaluo numale bagai hulania ba ni suno de Yehova adre. Yehova adre ba no salawa ni habe efefu ba italu iban wasiawa la kheminia adre. Hanya zifagele-gele lobalangi da Yehova adre. Sida daw bazalawa yawadre basangidengide ya iya baba maiki banwasiawa bataneto samazawa siletei moro ibadana basamauso sinumana moro ibadabu ifataro bangai zalawa babangai zalawa panwaniadre sanghonoge sile ono baumo basimane ina nono matua somusotede. Haleluya. Damira talifusa si fafuna tafaiki ua gamakhaita mala tarbelakang bamaguna boto badededa va sinunere. Sinune oto afeledelu irugimane kina i oto afelewalu ba tetui ia bangenoli tehila. Hadegelo hada eda sinune fanuno ba famolachemi Yehova. Ba tetetoi ke ia himnus, nyanyian, eda sinune fangada sawagele, meno sebuah tede ba meno sebuah faomasi, meno solomasi Yehova lobalang. Muguna taila hadia ia bahevisa ia ngenoli baheba fabamaoli tehilare. Si fafana, ni fotoi tehila adre sastrada ba teberege ia foma haleluya ba bena ayati abena nesizinuna ba teduha dan ia foma haleluya da zinanga taila sifafona si dua ba so vogauni ba vogauni ni hafefu ba vogauni hani hamana ena la fol sumange la folachemi la suno de Yehova. Pasitelu, da tetutune hadia ber va musuno mufolachemi Yehova. Ba ya da sara ber menoya ia zoboi, ya ia razo, ya ia zamater, le hadi baironia. Ber me fangefadre sino ber vangefa sino ifalua. Adreba sinangea musuno mufolachemi ia. Ba si afuria ya da berme ifazawa zinumana, ifazawa ni hedrege, ifazawa ni fakao, ifazawa ni uaya. No sebuah faomasi ia. Da ngenolinia. Ba muguna taila va sinune otu afeledelu, irugimana otu afelewalu, ba da te uguna ia ya da te anunaisi baginete edena manga ira laa ge fasa makanan Paskah. Ba la fossa dua da ba ibadah ma baba sumangeta rono Israeli ba fatua lemanga ira ba la nunai sizinune oto afele delu irugi oto afele efa. Ba nano avai dania manga ira ba da ni anunai sira da faza oto afele lima irugi oto a felewalu. Na ia data osisi. Ayati sara irugi ayati telu te berege foma haleluya. Haleluya. Moroba behede dai halel ya puji ya singkatan moroba YHWH pujilah Tuhan. Deba Indonesia ma ya nisuno ni folachemi Yehova. Ba agama Yahudi
Lau guna hede halela re tobali fangadre vanuno lo valangi. Mabasinesa iwa doa pujian. Zinuna dae. Vehede halel ma haleluya. Ba vehede haleluya re na tau ga tau sisi babada oya tesedra iya. Ya iya ba buku zinuna. Sinuna ota fele delu irugi ota fele walu. Ba si manusi dania ba zinuna ota fele lima irugi otu a 50. Ya. Te iya tehila. Ba sinia ya iya da sinuna fa omusodede. Sinuna wawadede. Sinuna baba molachemi. Baba nuno Yehova lo valangi. Hena omusodedera. Baheki na na baba abu dede so ira. Hadia ber me aro dedera. Va itolo ira so aya. Da ba ayat tisara irugi telu. Ba teramor ibada. Na tahu kita faiki na sinia. Ba ayat tisara irugi telu adre ba tekaoni. Ikaoni vanuno Yehova. Tekaoni ena baba molachemi tuinia. Dau di fefuna. Ba tahu kita sisi hanya ni kau ni badai ira enoni. Badai geluaha. Ya iya da la kau ni drauno levi sangai halewa bagus sali lo valangi baba nuno babangi bua etei lo valangi. Iluahania ya ira adre te kau ni ena tobali duma baba nuno Yehova. Pa tobali kay duma babo druniai sato. Ena sifao baba nuno baba molachemi lo valangi. Te kau ni kay zato baba molachemi Yehova. Ba si efa iluahania da va fanuno lo valangi adre ba si lema malemale. La distila mo bawa. Lema malemale le mo etufa. Ba sama luaya iya fe fuzonoso fe fusoi magulidana adre ba yo meke moroi bagatubuhan numalo bagay hula lema malemale baba nuno baba molachemi Yehova. Ba ayati si efa irugi na tafaigi ira telefusa ira ama ira ina maafefu ba esinia da ya da dane ma ni futui alasan hadia ber va musuno mufulachemi Yehova. Hadia iya baba da ba ayati efa irugi idune va Yehova adre maba bahasa Ibrani Yehaweha bayayadre no salawa basoboy bahasa Ibrani Elohim ya adre solachemi El Kados ya adre no lo walangi sabelu ya Allah yang maha besar, Allah yang maha kuat, El Shaddai bayayadre sile tebule bala hadi bayronia. Jadi le tebule le mama baladi bayronia de gelwaha el olam. Bayayadre no sanolo si le faroi. Ya, si fau bapanuania da bala tetei dania ia Emanueli. Ba ya yadre goy no lo balangi saha ketede. Ya, lo balangi sokubaloi banuania. Adalah tetei El Roi. Daipur. Nah, maguna ta ila wala anunay sizinuna da no terlimege da bagina terla aga bago fasa. Hada gelwaha. Ya iya da itertedera nilaw Yehova me iheta ira me iheta rono Israeli moroy bani osabuyu badana misirai. Na itertedera visa me le itehege farao ba ni fakau ni osabuyu ira badana misirai bahiza baba abele baba ibu baba umasi hova lo balangi yo kuna dragenoninia Mose ga Aroni baba ngeheta irauno Israeli moroi badana ni osabuyu. Adreba baginete laa gewasa pasca baginete aheta ira. Basi dua sinune dae la anunesi
Ya ia da si tobali fangarodedera hena no ifasui ira sama ala. Ba lema male arodedera wa itolo iroroge ira Yehova. Elonia na megesi fufuna eda bazino no male no itolo iroroge ira Yehova. Ba ia da pun arodedera bagotalua no so zamakiko sama ala. Babada arodedera itolo ira Yehova. Ada lema male haleluya. Hena amusodede hena abudede haleluya. Ba si afuria ya da he baba makau baba ngarengar so ira ba lema male la fola khemio wa hada ber me arodedera manetena ira wa I efa ira Yehova lo balangi moroi baba makawat. Na tatohuka ba ayati fitu irugi ayati siwa babada te fai haga za huli dede ni falua Yehova baba nolo sitosasa. Hada ni ilada bada Sara ifazawa ziletui. Si dua ifauso zinumana. Si telu ibalia zalawa side ide siletui. Basi efa I omusoi dede zi basakitede ba ibe ibada ya da amedola zile ono ba I omusoi dede Yehova lo balangi. Da luar biasa bermenolo balangi sahaketede sile farei basanolo sodoroge banuania ia. Ada lema malu musuno mufulakhemi ia. Na tarahu ke maafefu ira ama ina ira talifu sefefu. Badani iladar jitobali rahu. Moroi bazinuna otofele de luare. Baida sifafona. Babua dede. Ba ena lema male. Baba nuno baba molakhemi Yehova lo balangi. Lema male haleluya. Ada berada tekauni zonoso. Tekauni draenoni. Tekauni fefusoi. Baba molakhemi Yehova. Da nesisi fufun. Si dua. Te be evangehedrege wa ena ira enoni. Hewai baginda teda adalah ira Levi. Bayadai te kauni dra enoni tobali duma baba nuno baba molakhemi Yehova. Basitelu hana wa lema male vanuno lo balangi, vanuno Yehova. Haleluya. Hana. Iterte deda meno ifalua za huli dede Yehova. Mihaya ia zalawa, ya ia zanolo, ya ia zangefa, ba ya ia zile farei bapanuani. Ba si afuria, hana ba lemamale musuna mufolakhemi Yehova. Me ifalua ba omasinia Yehova, baba mazawa siletei, va mauso sinumana, baba ngalawa side ide, baba ngomusoi etede, zi tosasa tede, iwa badae sangarengare sile ono. Dae rahu. Ia dae numero telu bahade zi tobali angerenuada. Sifafona, ya ita samati ke Yesu, ba monguna taila. Va no sebua tede Yehova, no sebua faomasi lo balangi ba keriso Yesu, irege no faluha ita vangefa. No faluha ita vangorifi. No faluha ita va ohahaw dede, ba adreber dae. Bere va ibua dede lo balangi, tatema ia te kauni ita baba nuno, baba molakhemi lo balangi, baba bangibua eteinia adre sile mama-lemale. Jadi na baba sunesa imane dasar orang Kristen memuji memuliakan Tuhan karena Tuhan oleh kasih karunia-Nya telah lebih dahulu menyelamatkan, memberkati umatnya. Dari fafan. Si dua, tobali ang irenuada va fanuno famolakhemi Yehova, tenga hafama fehede, tenga hafama bebe, tenga hafama sinuna. Hiza i o bua-bua. Balalava auri maafefu ena tobali samolakhemi Yehova lo balangi bakhezoaya ita Yesu Kristo.
nahabebeda zanuno ya ia sa molahemi ya ia famasinuneda ba imane Yesu na tabaso Matayo fazafele 5 ayat 8 aywa la fosumange drao bebera ni hadre batedera no aruheku. Nah, dahil zinangya ang irenuada sidwa. Si telu, bayalo mamalo ita walaw fasumangeta kelobalangi. Hana berminol balangi salawa lo balangi sibua solakemi sanolo sila farei basango romae fa ebua dedenia bazinumana bazito sasatede babaziletoi. Sila mamalo. Le mamalo ba le iray mo ay tufa ba ebua dedenia fa omasinia ba adreki le mamalo ita baba nuno baba molakemi ya iya. Beiha mo bawa. Dawi sila mamalo-malo ba sa rufa ori. Ba si afuria sa buwa turia omusola dede dae. Dozi sangarengar. Dozi sinumana. Dozi sito sasatede. Te kaoni bavanetena. Vanetena vangefa. Vanetena vangorifi. Vanetena hobu-hobu. Moroi ke Yehova. Ya ia samesa zamazawa zamoso. Baya ia samesa saudara tede. Dae zito bali ang irenua. Tatu iramay na iratalifu sa fefu. Ba simane sito ele. Na iravema enoni. Iratalifu sa ba maane huhuo. Ma nifoteida anunewa. Ba tatu taberege foma hadeva masao. Ba oya lala zito lamogu na ba dae. Duma-duma he bisa lagu ba auri ia dae ba lehadai famosumange lobalangi lehadai fanuno famolakemia ia. Talo na duma-duma zideide. He bisa ia dae soal ibadah banomo. Vanuno ba molakemi Yehova. Famasinuna. He bisa. Tao sisia da he bisa panuan ya keriso. He bisa ita. Hadiano tobali ita sa molakemi Yehova ba malo. Dahil zinangya tola taohe sito bali fama sao bahuhuadre. Ba tatu baba masaw dahi teramo riba dae. Yaya dae enae fa aurida buah-buada fehededa bahadiman na ni faluada batobali sa molakemi Yehova. Nah, moroy ba dae abina dania si huhuo. Basi mane sae sito elo ezo tahalo no si tabotoki baya iya da moroy ba gango sisila nomike ba tabotoki ba depan na Kristo ba tafatefa inana mekino gangerenua sino uzaraini morifori ba avenada nia fodruhe ba bodruere ba dobuazile ele bangehedrege sito bali rahu-rahu baida enae tobali sa molakemi sanuno sangibuate lobalangi ita babaurida basi dua yada enae dozi ke sangarengare dozi to sasatede dozi ni fakao ba bui aitu vanetena berme Yehova lobalangi no solomasi no sodoroge sokubaloi banuania dae ganunewa ba huhuo. Batatu siya furia saya ia ni tana ba dede. Baya ia moroi bazura zinune otu afele de lunga wafitu. Imane samazawa siletei moroi badane. Basa mauso sinumana moroi badabu. Regeda la lagera era ira ama ina ira talifu sefefu. Bata dena ba mo ele mo guna la lagera era baba maaneda ya ita. Mahigay tobali ang irenuada za masana ita. Ubaya mi fefu Yahov.